Wel, bore da Caer Salem. Mae'n braf cael bod yma hefo chi, nôl yn y gogs. Dwi'n gobeithio byddwch chi'n dallt fi'n siarad heddiw. Nid am bod fi wedi troi yn hwntw. Ga i roed hwn i lawr yn rhywle? O! Nid am bod fi wedi troi yn hwntw, ond um, mi ges i ddamwen fach echdoe. Ddaru fi golli nant ffrynt. Ddaru o, crawn o gynnau, ddaru o gael ei gnocio allan, a dwi'n teimlo bod fi'n siarad efo chdi bach o lips. Felly, um, os newch chi, os newch chi fadde i mi am hynny, dwi am mynd at y deintydd fory i gael ei sortio fo. Wel, dwi eisiau gwybod i, dde, i ddechrau, faint ohonoch chi sydd wedi bod yn y gyfres yma, yn dilyn y gyfres ar Elias? Um, reit, tua hanner yn hanner. Gweddill ohonoch chi ddim. Mae Caer Salem wedi bod yn dilyn cyfres ar hanes y proffwyd Elias. Ac uh, fase'n wych gallu mynd trwy'r hanes i gyd, ond uh, does gynnon ni'm amser i wneud hynny. Dwi yn un da am bregethu'n hir. Ond na i, na, na i drio peidio gwneud. Ydyn ni wedi dod i uh, hanes bach ar ddiwedd um, penod 19, a na i ddarllen hwnnw i chi gyntaf o adnod 15 ymlaen. Dyma yr arglwydd yn dweud wrtho, wrth Elias, Dos yn ôl y ffordd daethost di, a mynd ymlaen i, i anialwch Damascus. Yno, eneinia Hasael yn frenin ar Syria. Wedyn, rwy ti eneinio Jehu fab Nimshi yn frenin ar Israel. Ac Eliseus fab Siaffat o Abel Mechola i gymryd dy le di fel proffwyd. Bydd Jehu yn lladd pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Hasael, a bydd Eliseus yn lladd pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu. A gyda llaw, Mae gen i 7,000 o bobl yn Israel sydd heb fynd i lawr ar eu gliniau i addoli Baal a chusanu ei ddelw. Felly, dyma Elias yn mynd ac yn dod o hyd i Eliseus fab Siaffat yn aredig. Roedd 12 o barau o ychen yno i gyd, ac roedd Eliseus yn gweithio gyda'r pâr olaf. Dyma Elias yn mynd heibio ac yn taflu ei glogyn dros Eliseus wrth basio. A dyma Eliseus yn gadael yr ychen, rhedeg ar ôl Elias a dweud wrtho, Plîs, gad i mi fynd i ffarwelio â dad a mam gynta, a wedyn do fi ar dôl di. A dyma Elias yn ateb, Iawn, dos yn ôl, ond meddylia di beth dwi newydd ei wneud i ti. Felly dyma Elias yn mynd yn ei ôl, lladdodd y ddau ych oedd ganddo, a defnyddio'r ger a'r iau i wneud tân gyda nhw. Coginiodd y cig ar y tân, a dyma bobl y pentref i gyd yn cael bwyta. A dyma fo'n mynd ar ôl Elias i fod yn was iddo. Dwi eisiau siarad chydig y bore yma am y ffaith yn bod ni'n greaduriaid bregus. Chi'n teimlo fregus weithiau? Hynny di, mae'r dant ma'n dangos bod fi'n bregus. Na, y dant oedd yna, lle. Den ni'n greaduriaid ofnadwy o fregus. A weithiau, den ni'n chydig bach wrach yn falch. Den ni'n meddwl bod ni wedi cyrraedd, chi'n gwybod? A bod ni wedi cael bob peth yn iawn. Ond uh, den ni'n trio rhoi'r argraff yna yn aml i bobl eraill, beth bynnag. Ond yn ddistaw bach, den ni'n gwybod am y brwydre neu a'r anawsterau sydd yn codi a'r problemau sydd yn codi yn yn teuluoedd ni ac yn yn, yn, yn henaid ni hyd yn oed. Dydy bob peth ddim yn hunky-dory ar ôl i chi ddod i gredu yn Iesu Grist. Mae'n iechyd ni'n gallu bod yn fregus. Sna'r un ohono ni, o'n i ddoe yn ymweld â'n nhad yn Rhuthun. Mae o'n 97 oed. Ac oedd o'n deud wrtha i, dwi'm yn gwybod faint o amser sydd gynna i ar ôl, ysdi. O'n i'n deutha fo, dwi'm yn gwybod faint o amser sydd gyda i ar ôl chwaith. Den ni ddim yn gwybod nac den. Den ni'n greaduriaid bregus. A mae'r Beibl yn llawn o hanesion am bobl fregus. Yn llawn hanesion am bobl. Den ni'n ei galw nhw'n arwyr y ffydd. Se chi'n troi er enghraifft i Hebreaid penod 11, mae yna restr o bobl yn fanne, pobl ffydd ynde. Bod pobl wedi gwneud hyn oherwydd bod gynnyn nhw ffydd yn Nuw. Ond pobl wan oedden nhw. Pobl feidrol, pobl oedd yn gwneud camgymeriadau. Nid pobl oedd wedi cyrraedd rhyw safon uwch o dduwioldeb na phawb arall. Chi'n gwybod, pobl oedd super spiritual, ac oherwydd bod nhw'n super spiritual, oedd Duw yn gallu defnyddio nhw. Nid felly oedd hi. Nid pobl oedden nhw oedd yn gwneud bob peth yn iawn. Pobl oedd yn baglu, pobl oedd yn gwneud camgymeriadau, pobl oedd yn pechu, pobl oedd yn gwrthgilio. Meddyliwch am ddau ohonyn nhw. Moses. Dyn ni'n meddwl am Moses fel un o arwyr mawr y, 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 y ffydd mewn ffordd, er na perthyn i gyfnod yr Hen Destament oedd o, ond oherwydd i ffolineb gafodd o ddim mynd i mewn i wlad yr addewid. Nath o gamgymeriadau, ddaru o wylltio wrth daro'r graig ne ddwy waith ac oedd Duw yn ddig efo fo. Neu uh, meddyliwch am Dafydd, y brenin. Chi'n gwybod, fo oedd yr esiampl perffaith o ufudd-dod i Dduw. Ie. Mi nath Dafydd lwythi o gamgymeriadau, dim just efo Bathsheba, ond un o'r camgymeriadau nath o oedd i fod o wedi adeiladu byddin enfawr iddo fo'i hun ac wedi mynd ati i goncro gwledydd o'i gwmpas, ac am bod o wedi gwneud hynny, fe gododd rhai o'r proffwydi, rhai o'r problemau, sori, sorry, dyn ni'n ei gwynebu yn yr hanes yma am Elias. Pobl feidrol bregus oedd wedi dysgu, wel o leia weithiau, i ymddiried yn Nuw, i drystio Duw, a gadael i Dduw weithio trwydden nhw. Felly, pan ydych chi'n darllen hanesion y bobl yma yn y Beibl, nid sôn am ryw bobl ryfeddol yden ni, ond sôn am bobl wan oedd yn addoli Duw rhyfeddol. Duw oedd wedi gwneud y gwaith. Ymddiried yn Nuw wnaethon nhw. A dyn felly oedd Elias. Oedd Duw wedi gwneud pethau rhyfeddol trwyddo fo, ond fel mae Iago yn dweud amdano fo, dyn cyffredin oedd o. A mae werth mynd yn ôl, os gewch chi gyfle i ddarllen diwedd llythyr Iago, y darn ar y diwedd, y cyd-destun ydy gweddi. Chi'n gwybod, dwi'n deud yn aml, yn bod ni fel Cristnogion, dyn ni'n meddwl bod gweddi yn rhyw gyfrifoldeb dyn ni'n gorfod gwneud oherwydd bod ni'n dilyn Iesu Grist, mi ddylen ni fod yn bobl sydd yn gweddio. Ond nid rhyw ddefosiwn orfodol fel yna, mae Duw isio, ond rhywbeth naturiol, perthynas naturiol efo Duw o ddydd i ddydd. Bod ni'n gallu, gweddïwch yn ddi-baid, gweddïwch bob amser mae'r Beibl yn ei ddeud. A be mae hynny'n ei olygu ydy bod ni'n gallu siarad fo Duw lle bynnag ydyn ni. A, a, a ceisio ei wyneb o. A ceisio ymateb wedyn i'w arweiniad o. Nawr, mi roedd Elias oedd yn un o'r proffwydi mwyaf yn yr Hen Destament. Rhyfeddol rhai o'r pethau oedd o wedi wneud. Yn nerth Duw, wrth gwrs. Fo ddaru ymddangos efo Moses, os ydych chi'n cofio, um, ar fynydd y, y gweddnewidiad. Y gweddnewidiad. A mi roedd, mi roedd o'n sicr yn gadael i Dduw weithio trwyddo fo weithiau, ond mi roedd o hefyd yn ddyn bregus ofnadwy, wnaeth lot o gamgymeriadau. A mae hanes Elias yn dangos gwendidau dyn ei hun. Dwi'n cymryd y rhai ohonoch chi sydd wedi dilyn y gyfres yma, bod chi wedi cael eich atgoffa o rei o'r hanesion oedd yn arwen i fyny at lle den ni heddiw. Um, a gweld bod Elias yn gallu colli dymer. Mae cynna i dymer ofnadwy. Jyst gofynnwch i Rachel yng Ngwraig i. Reit, mae gynna i dymer. Elias oedd o'n ddyn oedd yn colli dymer, neu yn gallu llithro i feddwl i fod o'n rwy'n pwysicach nag oedd o. Den ni wedi gweld hynny yn ei hanes o. Den ni wedi gweld i gamgymeriadau. Dro arall oedd o'n sythio i iselder ofnadwy, yn dioddef o broblemau meddyliol. A dwi wedi bod yn fanno hefyd, fwy nag unwaith. Felly, nid sôn am ddyn anhygoel ydyn ni, ond sôn am ddyn cyffredin oedd yn addoli ac yn dilyn Duw anhygoel. Mae'r hanes yn dechrau hefo fo, i wrthdaro fo hefo'r brenin Ahab a'i wraig Jezebel, oedd yn addoli Baal. Chi'n gwybod, mae'n ddiddorol yn dydy. Mi roedd y cyfnod yma yn gyfnod llewyrchus iawn yn hanes Israel. Oedd um, tad Ahab, y brenin Ahab, oedd dyn o'r enw Omri. A am yr hanner can mlynedd cyn hynny, cyn i Omri ddod yn brenin, mi roedd teyrnas Israel yn y gogledd, un deyrnas oedd i yn nyddiau Dafydd a, a Solomon, ond ar ei rannu o'n erfel cartre, deg llwyth yn y gogledd yn cael ei alw'n Israel, dau lwyth yn y de yn cael ei alw yn Juda. Ac yn y gogledd, Ond ne, os dwi'n cofio'n iawn, rhywbeth fel chwech o frenhinoedd wedi bod mewn hanner can mlynedd. Oedd o'n gyfnod ofnadwy o ansefydlog. Ond wedyn, mi ddaru'r brenin Omri ddod. A be nath Omri oedd dod â sefydlogrwydd i'r wlad. Oedd hi'n wlad lwyddiannus iawn yn ei gyfnod o, ac yng nghyfnod Ahab hefyd. Oedd hi'n llwyddiannus yn faterol. Oedd hi'n llwyddiannus yn wleidyddol, oedd hi'n llwyddiannus yn filitaraidd, oedd hi'n llwyddiannus o ran gwneud cytundebau hefo'r gwledydd oddi amgylch ac yn y blaen. Rhyfeddol. Oedd o'n frenin arbennig, Omri, ond doedd o ddim yn frenin duwiol. Doedd o ddim yn frenin duwiol. Mi roedd o hefyd wedi gwneud lot o bethau oedd yn groes i ewyllys Duw. Fo gyda, gyda llaw ddaru adeiladu Samaria, y prif ddinas Israel. Cyn hynny, Jezreel, Jezreel oedd y brif ddinas. Felly, Y gwrthdaro yma, chi'n gwybod, Elias yn dweud, does yna ddim glaw yn mynd i fod am dair blynedd. Ac uh, mae Duw yn dweud wrth Elias am mynd i guddio yn Nant Cerith, oedd yr ochr draw i yr afon Iorddonen, yr, yr ardal dyn ni'n nabod heddiw fel Jordan, y gwlad yr Iorddonen. Oedd o di mynd i fanno i guddiad, a wedyn oedd o'n cael ei fwydo gan y brain, gan y cigfrain. A wedyn mae Duw yn dweud wrtho am fynd i Sareffath. A mi roedd Sareffath yn yr ardal i'r gogledd o Israel lle roedd Jezebel yn dod o. Addolwyr Baal oedd yn fanno. Reit? A mae Elias yn cael ei ddanfon i fanno i'r wraig weddw yma oedd yn addoli Baal i fwydo fo a'i gynnal o. Mae'n hanes rhyfeddol. Ac ar y diwedd, dyn ni'n cofio bod mab y wraig wedi marw ac mae, um, mae Elias yn codi'r mab yn fyw. A wedyn mae Duw yn anfon Elias i ddweud wrth Ahab bod glaw yn dod eto. Dwi wrth fy modd hefo'r hanes yna, uh, lle mae, um, lle mae'r brenin yn dweud, ti ydy'r un sy'n creu helynt i Israel. Chi'n gwybod, fel dydes i, oedd hi'n wlad sefydlog, lwyddiannus, ac oedd y proffwyd ma'n creu helynt, oedd o'n uh, yn, yn cael ei weld fel rhywun oedd yn eisiau troi yr llywodraeth, eisiau dymchwel y llywodraeth. Oedd o'n ofnadwy. Uh, beth bynnag, aethon ni mlaen wedyn ac aethon ni'r hanes a mi wrandawes i ar, ar bregeth Hanna uh, am fynydd Carmel a'r gwrthdaro uh, rhwng uh, Elias a phroffwydi Baal. A mae'n ddiddorol, er mor rhyfeddol ydy'r hanes yna, yn fanne, dych chi'n dechrau gweld gwendid Elias, gweld i fod o'n bechadur. Darllenwch yr hanes ar ôl chi fynd adre. Mae o'n sôn lot fawr am fi. Yn fanne, mae'r tro cyntaf iddo fo ddeud rhywbeth ddoth yn dôn gron gyno fo. Fi ydy'r unig un sydd ar ôl. Fi ydy'r unig un sydd ar ôl o broffwydi yr arglwydd. Ac um, mae ymateb o weithiau hefyd yn, yn gwneud i chi ofyn, oedd o'n adlewyrchu gymeriad ei hun fwy na ewyllys Duw? Chi'n gwybod, pan mae o'n tynnu coes proffwydi Baal ac yn gwneud hwyl ar eu pennau nhw. O'n i'n siarad efo Rachel ar y ffordd i fyny yn y car ac oedd hi'n sôn am Rick Warren a bod ne drafferth wedi bod America oherwydd bod Rick Warren, bod ne rhyw ffilm ia ohono fo yn ysgwyd llaw hefo Muslim ia ac yn, um, yn, yn cyfarch rhywun arall oedd ddim yn dderbyniol yng ngolwg uh, pobl aden dde America 'lly ynde. A wedyn mae'n ei gwestiynu wedyn, ydy Rick Warren yn Gristion go iawn neu peidio? Chi'n gwybod? Ac um, mi ro'n i'n gweld rhywbeth o'r agwedd Americanaidd afiach ne, yn Elias, chi'n gwybod? O, wrach bod eich duw chi'n cysgu. Neu wrach bod eich duw chi yn y lle chwech, neu rhywbeth felly. Gwneud, gwneud hwyl ar ei ben o. Ydy hwnna wir yn adlewyrchu, yn adlewyrchu ysbryd Iesu Grist a Duw? Dwi'm yn, dwi'm yn siŵr. A wedyn mae gynnon ni ar y diwedd yr hanes erchyll yna amdano fo'n lladd proffwydi Baal. 400 a hanner o broffwydi Baal a 400 o broffwydi Asherah. Mae'r math yna o agwedd a'r math yna o beth yn rhywbeth sydd yn gallu digwydd yn y byd Cristnogol heddiw. Hynny ydy, pan mae gynnwch chi weinidogaeth lwyddiannus a pob peth yn mynd yn dda, a mae'r hunan yn cymryd drosodd. Den ni wedi clywed scandals am arweinwyr yn America yn cam-drin merched a rhyw bethau felly. Chi'n gwybod, pobl oedd hefo gweinidogaeth ryfeddol, ond mae'r un drwg yn llithro i mewn ac yn cymryd drosodd. A mae o'n gallu digwydd yn bywydau ni. Rhaid i ni beidio meddwl yn bod ni wedi cyrraedd. I've arrived, I've arrived, dyma fi. Oherwydd dyn ni gyd yn greaduriaid gwan, dyn ni'n gallu baglu, dyn ni'n gallu gwneud camgymeriadau. Ac eto, dyna pam mae bywyd o berthynas efo Duw a gweddi mor hanfodol bwysig. Pan dyn ni'n dechrau esgeuluso'r pethau yna a jyst rhoi yr argraff i bobl o'n cwmpas ni bod bob peth yn mynd yn iawn yn ysbrydol, dyna, dyna pryd mae pethau yn mynd yn wrong. Ddylen ni ddim meddwl bod Duw ddim ond yn gweithio yn yr oedfaon mawr pan mae yna filoedd o bobl a pan yna rhyw um, wyrthiau a chau rhyfeddol, a, rhyfeddol yn digwydd ac yn y blaen. Dwi'n yn dweud bod hynny ddim yn gallu digwydd. Dwi'n hun yn ddyn sydd wedi cael yn iachau yn llwyr o epilepsi. O'n i'n dioddef o epilepsi difrifol a fuodd y mam i farw o ffit epileptig oedd o'n y teulu. A dwi wedi cael yn iachau, dwi'n wedi cael ffit ers diwedd y 70au, cyn i'r rhan fwyaf ohonoch chi gael eich geni, mae'n debyg. Chi'n gwybod? Ond, ond peidio na meddwl, mae dim ond, mae Duw yn gweithio yn aml, yn dawel, yn y pethau bach, yn y caredigrwydd, y gweithredoedd bach o, gar, o, o garedigrwydd a duwioldeb mae pob un ohono ni yn ei wneud. Beth bynnag, dyn ni'n mynd ymlaen, mae, uh, mae, mae yr hanes am Eliseus yn gweddio am law, ac yn syth ar ôl hynny, dych chi'n cofio, uh, dyn ni'n sôn am Jezebel isio lladd Eliseus oherwydd be nath o i'w phroffwydi hi. A beth sy'n ddiddorol yn fama ydy, pan dych chi'n darllen yr ysgrythur, yn yr hanesion ar y dechrau, dych chi'n darllen y geiriau, dywedodd yr arglwydd wrth Elias. Dych chi'm yn cael y geiriau yna fama. Elias ei hun sydd yn dianc. Mae gynno fo ofn. Mae o'n rhedeg i ffwrdd a mae o'n mynd lawr i Beersheba o Israel yn y gogledd trwy Juda ac i lawr reit i dde gwlad Juda. Allan o uh, yr, yr tir lle roedd Ahab yn teyrnasu. Ac yn fanno, Mae o'n deud, dwi eisiau marw. Dwi eisiau marw. Ac eto, gach mi ddweud, dwi wedi bod yn fannu. Pan ges i breakdown difrifol ar ôl bod yn gweithio am chwe blynedd hefo undeb yr annibynwyr, ac o'n i'n gweithio saith diwrnod yr wythnos, mewn chwe blynedd mi gymes i bythefnos o wyliau. Ac o'n i 'di torri'n llwyr. O gynna eisiau marw. A dwi'n cofio dreifio'r car i fyny i, um, i'r mynyddoedd, uh, oh, dario beth i enw nhw, i'r gogledd o, uh, o Gaerdydd, heibio Merthyr ac, uh, ac ymlaen i, gyfer, i gyfeiriad Aberhonddu a meddwl fedra i ddreifio dros ochr y dibyn a lladd yn hun. Dyna lle oeddwn i. Chi'n gwybod, beth sy'n wych ydy Bod Duw yn Dduw mawr. A mi ddefnyddiodd Duw y pethau rhyfedda i'n stopio fi rhag gwneud hynny. A dwi'n mynd dweud, gallwch mi ddeud hyn hefyd, hyd yn oed ers hynny, mae yna gyfnodau pan dwi wedi bod yn teimlo, er bod fi'n cael mynd i bregethu a gwneud hyn a'r llall, a, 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 a Duw yn dda yn nghynnal i wneud yng ngwaith, chi'n gwybod, mae yna adegau pan dwi wedi bod yn teimlo, dwi eisiau marw, dwi wedi cael digon, arglwydd dwi'n barod i ti nghymryd i. Ond mae Duw yn Dduw trugarog. A mae o'n mynd wedyn, mae Duw yn dweud wrtho fo bod 'ne daith hir o'i flaen o. A mae'n ddiddorol, mae pobl yn meddwl bod Duw wedi ddanfon o'i lawr i fynydd Sinai. Ond nath Duw ddim, oherwydd pan mae o'n cyrraedd yna, mae Duw yn dweud wrtho fo, be ti'n neud yma? Be wyt ti'n neud yma? A mae yna rhywbeth yn dweud i bod Elias wedi mynd lawr i fynydd Sinai oherwydd bod o'n gobeithio wrach cyfarfod hefo Duw eto, oherwydd ar fynydd Sinai oedd Duw wedi cyfarfod efo Moses. Ac oedd Elias yn rhyw obeithio wrach y, y, y gallai fo gyfarfod efo Duw. A dych chi'n cofio'r hanes am yr, y, y gwynt stormus a'r, a'r daeargryn a'r tân ac yn y blaen, a doedd Duw ddim yn y pethau yna. A wedyn, distawrwydd llethol. Dwi wrth y modd hefo um, rhyw uh, esboniwr sydd yn deud fel yma am y distawrwydd ne. Um, the silence of God's apparent absence. The silence of God's apparent absence. A dyn ni'n meddwl y bydde Elias wedi newid ar ôl, ar ôl yr, um, chymod, y profiad anhygoel yna. Ond nath o ddim. Gadwch, gadwch mi jyst yn sydyn iawn. Darllen i eiriau fo. Mae o'n cyrraedd mynydd, um, uh, mynydd Sinai, neu Horeb oedd yr enw arall arno fo. Mynd i mewn i ogof, a dyma'r arglwydd yn siarad fo, be wyt ti'n neud yma, Elias? A dyma fo'n ateb, gwrandwch arno fo. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon i'r Arglwydd, y Duw holl bwerus, ond mae pobl Israel wedi troi cefn ar dy ymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu dy allore a lladd dy broffwydi, a dyma fi, yr unig un sydd ar ôl, a maen nhw eisiau'n lladd i hefyd. Be sy'n ddiddorol, mae o'n cael y profiad ne, a mae o'n cyfarfod â Duw yn y llef ddistaw fain neu y distawrwydd llethol. Be mae o'n ddeud wedyn? Mae Duw yn gofyn iddo fo, be wyt ti'n neud yma, Elias? Adnod 14 rwan, adnod 11 cyn y profiad oedd y llall. A mae'n dweud yn union yr un peth. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon i'r arglwydd, y Duw holl bwerus, ond mae pobl Israel wedi troi cefn ar dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu dy allore di a lladd dy broffwydi, a dyma fi yr unig un sydd ar ôl. A maen nhw eisiau fy lladd i hefyd. Doedd, doedd, yr, doedd y profiad gafodd o, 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 o gyfarfod â Duw yn yr distawrwydd neu di newid dim ar ei agwedd o. A mae hwnna'n gysur i mi, oherwydd, chi'n gwybod, Oedd Duw ddim yn disgwyl iddo fo sortio'i hun allan gynta cyn i ddefnyddio fo. Mae Duw yn rhoi comisiwn iddo fo pan mae o'n dal yn wan. Pam mae o'n dal ddim wedi cyrraedd, wedi sortio'i hun allan? Oedd o'n dal yn isel. Oedd o wedi cael y profiad rhyfeddol yma, ac eto, na, doedd o, doedd o'n dal ddim wedi dod i, i weld pethau'n iawn. Mae'r Testament Newydd yn yn hatgoffa ni dro ar ôl tro mae llestri pridd ydy ni. Dwi'n dwi hoffi'r uh, geiriau yn Ail Corinthiad, um, Ail Corinthiad penod, uh, penod 4. Gadwch mi jyst darllen rhini i chi'n sydyn. Ail Corinthiad penod 4 um, ac adnod 7 ymlaen. Um, dyma'r trysor mae Duw wedi roi ni. Mae'n cael ei gario gynnon ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohono ni. Er fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael yn llethu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael yn herlid, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael yn taro i lawr, ond yn cael ein codi'n ôl ar ein traed bob tro. Wrth ddioddef yn y gorffennol, dyn ni'n rhannu rhyw wedd ar farwolaeth Iesu. Mae hynny er mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Bywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Mae'r llestri pridd neu mae'n rei yn meddwl mae, mae lampau pridd oedden nhw. Ac chi'n gwybod, er bod y lamp yn werth dim byd, maen nhw'n cael eu taflu ffwrdd ar ôl cael eu defnyddio. Uh, y lamp sydd yn rhoi goleuni. A mae'r un peth yn wir amdano chi a fi. Dio'n bwys pa mor wan dyn ni'n teimlo, teimlo, dio'n bwys pa mor fregus, dio'n bwys os ydyn ni di os dyn ni messed up yn llwyr, os dyn ni wedi gwneud y camgymeriadau mwyaf ofnadwy yn yn bywydau ac yn yn gorffennol, mae Duw yn dal i fedru'n codi ni ar yn traed a'n defnyddio ni, oherwydd mae gyno fo mae'r grym, nid gyno ni. A wedyn, mae Duw yn, um, yn comisiynu Elias eto. Ac mae'r hanes yn fama yn ddiddorol, oherwydd Mae Elias, mae Duw yn dweud wrth Elias bod Hasael i gael ei, fren, i, i eneinio'n brenin ar Syria, a Jehu yn brenin ar Israel, ac Eliseus i gael ei eneinio i olynu o fel proffwyd. Gyda llaw, os edrychwch chi yn yr hanesion wedyn, mi nath Elias yr ola, mi ddaru o broffwydio uh, eneinio Eliseus, fel y gwelson ni yn y darlleniad, ond ddaru o ddim eneinio Hasael na Jehu. Eliseus ddaru eneinio Hasael, ac un o urdd y proffwydi ddaru eneinio, ddaru eneinio Jehu, brenin Israel. Felly mi ath Eliseus yn ei wendid i gyflawni yr comisiwn oedd Duw wedi roi iddo fo. Ac, a dyn ni'n cael yn atgoffa yma eto. Oedd Duw wedi trio deud wrtho fo gymaint o weithiau nad fo oedd yr unig un oedd ar ôl. Chi'n gwybod, mae Duw yn gweld y darlun mawr. Dwi'n gwybod amdano chi, weithiau dwi'n anobeithio dros Gymru. Dwi'n meddwl, lle, beth sydd wedi digwydd? Os neu unrhyw obeth, yn enwedig y Gymru Gymraeg, dyn ni wedi troi cefn ar yr efengyl, a dwi'n mynd i, i deimlo chydig bach fel Elias, chi'n gwybod, fi ydy'r unig un sydd ar ôl. A, oh, bobl bach. Ond mae Duw yn gweld darlun mawr, a mae Duw yn gallu gwneud pethau gwirioneddol rhyfeddol. A beth, beth am y cyfeiriadau yma at, at ladd, chi'n gwybod, Hasael a Jehu yn lladd, ac Eliseus hefyd. Dwi jyst eisiau dweud hyn, dwi'n gwybod bod, um, dwi'n meddwl bod, um, bod chi wedi cael pregeth yn, do, yn, yn delio hefo'r issue yma, y broblem yma o drais ac yn y blaen yn yr, um, yn yr Hen Destament a sut mae darllen hwnnw. Dwi jyst eisiau deud hyn, bod hi'n bwysig i ni Beidio cymryd bob peth den ni'n ei ddarllen yn y Beibl fel ewyllys Duw. Reit? Mae Duw weithiau jyst yn dweud beth sydd yn mynd i ddigwydd. Mae yna wahaniaeth rhwng um, be mae'r be mae diwinyddion yn ei alw yn prescriptive will of God, hynny ydy bod Duw yn dweud dwi eisiau i hyn ddigwydd, reit? A descriptive, hynny ydy bod Duw yn dweud dyma beth sydd yn mynd i ddigwydd. A dwi'n credu um, na dyna beth mae beth mae'r ysgrythur yn ei ddweud wrthon ni yma, be mae Duw yn ei ddweud. Mae o'n dweud bod yr holl ddrygioni a'r gwrthryfel mae o wedi weld yn ystod cyfnod Ahab yn mynd i gario ymlaen. Bod yr holl wrthdaro a lladd yn mynd i gario ymlaen. A bydd hyd yn oed proffwyd Duw, sef Eliseus, yn baglu ac yn syrthio ac yn gwneud beth sy'n groes i ewyllys Duw, fel gwnaeth Elias ei hun. Mae Duw yn disgrifio beth sy'n mynd i ddigwydd, ond ddim yn dweud bod o'n cytuno, bod o'n yn, yn dymuno y pethau yna ddigwydd. Chi'n dallt? Mae'n bwysig wrth i chi ddarllen yr ysgrythur. Yr enghraifft, gawch mi just diversion bach, yr enghraifft pwysica yn, yn ddiweddar dwi wedi sylweddoli ydy'r cwestiwn ma ynglyn â um, gweinidogaeth merched. Yn hanes y cwymp yn y drydedd bennod o Genesis, mae Duw yn dweud wrth y wraig y bydd y dyn yn i rheoli hi, y bydd y dyn yn ben arni. A mae pobl yn darllen hwnna fel petai Duw yn dweud, dyna sydd i fod. Ond just disgrifio beth ydy canlyniadau pechod mae Duw. Nid dweud na dyna sydd i fod, ond dweud yn anffodus dyna sydd yn mynd i ddigwydd. Beth bynnag, mae well mi ddod at yn hestyn. Sori, o'n i'n teimlo bod eisiau mynd dros beth o'i hanes o, oherwydd bod yna rei pobl, bod yna rei pobl uh, heb fod trwy'r gyfres. Mae Eliseus yn aredig yr olaf o ddwsin o ffermwyr oedd yn aredig y tir. Os ydych chi'n dychmygu, dwsin ohonyn nhw efo ychen ac Eliseus yn y cefn. Mae un yn mynd ar hyd fama, mae'r nesaf yn mynd ar hyd y darn nesaf, nesa eto, 12 ohonyn nhw ac Eliseus di'r ola. Ac yn sydyn mae'r proffwyd rhyfedd Elias yn dod ac yn taflu glogyn ar ei gefn o. Mae rhaid bod 'na arwyddocâd i hynny oherwydd bod Eliseus yn sylweddoli bod 'na alwad yn fama. Reit? Ac uh, mae Eliseus, mae Eliseus yn dod, uh, yn, yn mynd at Elias ac yn dweud, gai jyst fynd i ddeud ta-ta wrth dad a mam gynta. Mae hwnna'n atgoffa fi o Iesu Grist, chi'n cofio? Yn dweud bod neb sydd yn gafel yn yr aradr ac yn edrych yn ôl yn deilwng o'i ddilyn o. Ac yn aml iawn, dwi wedi meddwl tybed os oedd Iesu Grist yn sôn am Eliseus yma ne. Ond beth bynnag, mae, um, mae, mae Elias yn deud wrtho fo, wel, meddylia di, be di arwydd o cad yr hyn dwi newydd i wneud i ti. A mae Elias yn, uh, Eliseus, mae'n ddrwg na i, yn mynd. A mae, mae, um, mae beth sy'n digwydd yn atgoffa fi chydig bach o Iesu Grist yn galw'r disgyblion. Chi'n cofio y, y geiriau neu'r yr bennill yn Gymraeg? Paham y gadewais dy rwydau a'th gwch, fab Jona, ar antur mor ffôl? Chi'n bod, pam ddaru ti adael y pethau neu ti gefn i ti? Rhy fath, mae Eliseus, mae o'n llosgi'r yr aradr a'r iau a bob peth ac yn, a, ac yn lladd yr ychen. Hynny ydi, does dim troi yn ôl, mi benderfynais i ddilyn Iesu. Mi benderfynais i ddilyn Iesu, heb droi yn ôl, ia? Heb droi yn ôl. A dyna mae Duw yn ei ddisgwyl gyno ni, mae gyno fo eisiau ni, pan mae Duw yn galw ni, benderfynu i ddilyn o. Dydy hynny, fel dudes i, ddim yn golygu bod ni'n mynd i wneud camgymeriadau. Dydy o ddim yn golygu bod ni'n mynd i gael bywyd Grêt rwan, oherwydd mae Duw yn yn bywydau ni. Ac am bod Duw a'r Ysbryd Glân ydi dod, fydd yna ddim problemau ddim mwy. Na, dydy hynny ddim yn digwydd. Den ni'n byw mewn byd syrthiedig a den ni'n bobl syrthiedig, ond mae Duw yn Dduw trugarog. Dyna sydd yn rhyfeddol ynglyn â'r efengyl yma. Nid criw o bobl yn dod i Caersalem oherwydd bod ni'n meddwl yn bod ni fwy duwiol na pawb arall yn Caernarfon, ac am yn bod ni'n fwy duwiol, mae Duw yn mynd i'n defnyddio ni yn rhyfeddol ac yn y blaen. Na, mae Duw yn yn defnyddio ni ar yn gweitha. Ar yn gweitha. Ond dydy hynny ddim yn golygu, wrth gwrs, bod ni y dylen ni ddim gwneud yn gorau glas i'w ddilyn o a bod yn ffyddlon iddo fo. Wrth gwrs y dylen ni. A mae Duw wedi rhoi yr hyn den ni angen i'n galluogi ni wneud hynny. Mae wedi rhoi di air i ni. Mae o wedi rhoi gweddi i ni. Yr, yr, yr communication, yr cyfathrebu naturiol yna. Mae o wedi rhoi yn gilydd i ni. Un o'r pethau sydd yn gwneud fi yn fwy rhwystredig a gwyllt na dim byd arall yn y byd efengylaidd ydy pobl yn trio profi i bobl eraill i bod nhw'n sownd. I bod nhw'n sownd yn ddiwinyddol. Neu pobl yn trio profi i bobl eraill i bod nhw mor ysbrydol. Chi'n gwybod? Uh, maen nhw yn clywed gan Dduw a mae be maen nhw'n ei glywed yn wir bob tro ac yn y blaen. Dydy hynny ddim yn wir. Mae rhaid i ni ddysgu ymostwng ein gilydd, gwerthfawrogi'n gilydd, gadael i bobl eraill yn herio ni a siarad efo ni. A dyna be mae Duw yn ei gynnig i Elias o yma. Mae o'n cynnig y gymdeithas yna. Mi roedd gen Elias was o'r blaen, mi ddaru adael hwnnw yn Beersheba. Ond rwan mae o'n cael gwas arall, Eliseus. A dwi wrth y modd hefo be mae'n ddweud ar y diwedd. Chi'n gwybod, bod Eliseus wedi mynd a gwasanaethu Elias. Ac os edrychwch chi nes ymlaen yn ail brenhinoedd, mae yna gyfeiriad at Eliseus yn dweud fod Eliseus, mae Eliseus oedd y proffwyd oedd yn arfer helpu Elias. Jyst i helpu o. A beth sydd gynnwch chi yn yr Hebraeg yn fanne ydy yr un oedd yn tywallt dŵr dros ddwylo Eli, Elias. Mae o'n ddarlun hyfryd. Yr un oedd yn tywallt dŵr dros ddwylo Elias. Oedd o'n barod i wasanaethu. Felly os ydych chi eisiau dilyn, eisiau dilyn ewyllys Duw ar gyfer eich bywyd, gadwch i ni fod yn bobl sydd ddim jyst yn trio bod yn it. Gadwch i ni fod yn bobl sydd yn gwasanaethu. Yn gwasanaethu Duw, iawn, yn gwasanaethu'n gilydd hefyd. Gweld anghenion yn gilydd ac yn gwasanaethu a charu'n gilydd. Dyn ni'n gweld yn yr hanes yma bwysigrwydd partneriaeth yn yr eglwys, pobl yn gweithio hefo'i gilydd ac yn cefnogi gilydd. Dyn ni'n gweld hefyd pwysigrwydd meithrin y genhedlaeth nesaf. Dyna pam dwi wrth y modd, chi'n gwybod, uh, pan mae, pan mae pobl ifinc yn codi i, i brygethu a, a, ac yn y blaen. Mae hi fa yma. A Cadi. Ddylwn i ddeud Meilir, wel, mae, o'n, mae o bron, yn, wyt ti'n dy 30 eto, dwi'n yn siŵr. Na, mae Meilir hefyd. Chybod, mae isio annog, a tra, tra dwi'n deud hyn, gai jyst deud gymaint dwi wedi cael y mendithio, gymaint dwi wedi cael y mendithio gen yr album yma, maen nhw wedi, maen nhw wedi baratoi. Dwi'n edrych mlaen at y nesaf. Iawn? A dwi'n deud hynny yn y cyd-destun, cyffes rwan, chydig wythnosau nôl, o'n i yn ddifrifol o isel yn ysbryd. O'n i eisiau rhoi fyny. O'n i eisiau stopio pregethu. O'n i wedi cael digon. Ac uh, rhyw ddiwrnod, o'n i'n teithio nôl yn y car. O'n i wedi bod i Bryste, Bryste o'n i wedi bod ynddo? Ie. Yeah. O'n i wedi bod i Bryste, ac o'n i'n teithio nôl yn y car yn gwrando ar adlais. Ac a'i ddeud ar y Duw siarad efo fi. Ddaru o ddeud wrtha i, lle di godi ar dy draed eto. Diolch. Sylwch gyda llaw yn yr hanes pan ddowch chi, os ydych chi'n mynd ymlaen at Eliseus, Ddaru Eliseus ddim dangos i ddawn broffwydol nes i Elias gael ei gymryd i fyny i'r nefoedd. A mae'n ddiddorol, dydy, chi'n gwybod, hyd yn oed yn y Testament Newydd, mae'r Ysbryd Glân yn cael ei ddanfon ar ôl i Iesu Grist gael ei gymryd i fyny i'r nefoedd, ond mae'r Ysbryd Glân yne. Ar ddechrau'r bennod, dyn ni'n gweld be maen nhw'n alw nos ddu yr enaid yn yn atgoffa ni nad ydy dilyn galwad Duw yn golygu y bydd bywyd yn, yn braf ac yn ddi-drafferth. Yn atgoffa ni bod ni, bob un ohono ni, yn greaduriaid bregus. Dyn ni'n gallu bod yn ofnus, yn unig, yn anobeithiol, yn gallu meddwl yn hunain, meddwl gormod ohono ni'n hunain weithiau ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond be mae'r hanes yma'n ddweud wrthon ni ydy, yn y lle cyntaf, dydyn ni ddim yn dibynnu ar y nerth yn hunain. Does ddim rhaid i ni sortio'n hunain allan cyn troi at Dduw. A hyd yn oed pan dyn ni wedi troi, ie, yeah, dyn ni'n dal yn mynd i faglu, ond wneith Duw yn codi ni ar yn traed. Yr ail beth ydy, dydyn ni ddim yn cerdded y llwybr ar yn pen ein hunain. A mae hynny mor, mor, mor bwysig, yn bod ni'n bobl sydd yn gallu bod yn onest efo'n gilydd ynglyn â'n struggles ac yn gadael i bobl eraill weinidogaethu i ni. A dydyn ni ddim yn bobl sydd yn mynd o gwmpas yn trio profi yn hunain i'n gilydd, yn bod ni mor gryf yn ysbrydol. Pobl yden ni, fel mae'r emynydd yn dweud, sy'n syrthio ganwaith i'r un bai. Yn syrthio ganwaith i'r un bai. Dwi'n cloi hefo'r sylw yma. Pan dych chi'n darllen y Beibl, cofiwch, does 'ne ddim un person yn y Beibl y gallwch chi ddweud i fod o'n ddi-fai ac yn ddi-bechod, ar wahân i Iesu Grist. Ac felly mi ddylen ni edrych ar hanes pawb yn yr Hen Destament a'r Newydd trwy lygaid Iesu Grist, trwy lens Iesu Grist. Oeddech chi'n arfer gwisgo'r band ne? WWJD, What Would Jesus Do? Mae o'n bwysig chi. Yn bod ni'n bobl sydd yn dilyn Iesu Grist ac yn ymddwyn ac yn gwneud be mae Iesu Grist isio ni wneud. Ac yn gweld pan dyn ni'n darllen y Beibl bod bob peth sydd yne, mae o'n air Duw i'n dysgu ni, ond dydy o ddim yn prescriptive will. Dydy o ddim yn ewyllys Duw bob amser. A mae rhaid i ni ddysgu gweld y gwahaniaeth wrth ddarllen yn Beibl. Mae hanes Elias yn hanes rhyfeddol. Oedd y proffwyd yn broffwyd rhyfeddol. Ond beth sy'n fwy rhyfeddol ydy'r Duw oedd o'n ei wasanaethu a'r Duw oedd yn ei gynnal o. Gadwch ni jyst gweddio. Arglwydd, wyt ti'n nabod pob un ohonon ni yma. Ti'n gwybod am yn hanes ni, ti'n gwybod am yn gwendidau ni, ti'n gwybod pa sawl gwaith den ni wedi baglu, ti'n gwybod... Ti'n gwybod y cwbl, Arglwydd. A pwy yden ni i drio brolio? Pwy yden ni i sefyll o dy flaen di a meddwl yn bod ni rywsut wedi dy wasanaethu di a'n bod ni'n haeddu be wyt ti'n ei gynnig i ni? Dyden ni ddim. Den ni'n byw ar dy drugaredd di ac ar dy drugaredd di yn unig. Ac felly, dyn ni'n gofyn eto, fel wnaethon ni ofyn yn y gan ne, ar ddiwedd yn cyfnod o addoliad, ar i ti ysbryd glân ddod a'n llenwi ni, a'n defnyddio ni unwaith eto, er clod a gogoniant i enw dy fab Iesu Grist. Felly beth bynnag ydy'r briwiau sydd yn eich calon chi y bore yma, beth bynnag ydy'r hanesion a'r methiannau a'r pethau dych chi'n ymwybodol ohonyn nhw, pethau cuddiedig yna dydy pobl eraill ddim yn gwybod amdanyn nhw, y meddyliau sydd wedi'ch llethu chi, beth bynnag ydyn nhw, gadwch ni jyst i cydnabod nhw, i cyflwyno nhw i Dduw a gofyn iddo fo ddod a'n glanhau ni, a'n hiachau ni, a'n codi ni, a'n comisiynu ni eto i'w waith. Dyn ni'n gofyn hynny yn ei haeddiant o'n unig oherwydd bod gynnon ni ddim byd arall i'w gynnig i ti, Arglwydd. Dim ond Iesu Grist a'i groes. Amen.